Witam was wszystkich fest pięknie, witam w piękny czas, mamy czerwiec, no wiadomo, z pogodą, jak to z pogodą, ale najważniejsze jest to, że już idzie wieczór, już jest 6 na wieczór, no i by się zdało co dobrego uważać, bo oprócz tego, że dziś będą z nami nasi goście, to będziemy też ważyć, a ważyć oczywiście będzie Ewa z firmy Berger. Będziemy dziś ważyć? Ja będziemy ważyć. Co to mamy? Jakieś hamburgery domowe, ja? Dzisiaj sobie zrobimy hamburgery domowe, bardzo zdrowe, bo będzie w nich dużo warzyw i fajne mięsko, 100% bez tłuszczu. I bardzo dobrze, że o tym godosz, bo tak, dość mocka ludzi mi go dało, no ja, wy pięknie ważycie, ale łotok, żeście ważyli na tym grillu, a niektórzy ludzie mieszkają na blokach, by się też chcieli co uważyć, jaki dobroci od firmy Berger, no a na blokach to ciężko grilla zrobić na balkonie, bo by się mogły sąsiady nerwować. No i teroski my się tak wymyślili, że zrobimy taką rzecz, co idzie zrobić i na grilla, bo mamy piękny letni czas i idzie się to zrobić w domu w piecu. My wam to pokażemy, jak się to w tym piecu rychtuje, pokażemy wam, jak się rychtuje te hamburgery, ale pierwsze się pozaglądamy na pieśniczka. Obejrzeliśmy ta piękno pieśniczka. Już zaczynamy rychtowanie tych hamburgerów. Piec nam się już też pomału grzeje. Obejrzyjcie się. Ja mam taki dings, a ten dings mam bez tuż, że padł, że to wszystko będziemy pokazywać, jak się to robi, no bo to do nikogo może być nieproste, niełatwe, no i będziemy dzięki temu
mogli mu lepszy pokazać, jak się takie rzeczy waży. No wiadomo, że w programie Szlagiery i Wice takiego ważenia nie może braknąć, no bo co by to było za biesiadowanie bez jedzenia tak przy pustym stole o suchym pysku. To co, ważymy? Ważymy. Ja tu jakby zaglądał tym pierzyństwem. To jest normalnie taki coś, że potem to wszystko będziecie widzieć na ekranie, co to pierzyństwo mi pokazuje. Ja się na tym w ogóle nie znam. Dali mi to, powiedzieli kręć, rób tym, no toż kręca i robię. Ewa też robi, zaglądamy. Co to robisz, godej? Cebula, koperek, pieprz i sól. I nic więcej nie dajemy do tego mięsa. Żadnego nie musimy dawać fetu, Nie. żadnego masła, przez to jest zdrowe. Bo jak się do fetu, no to wiadomo, potem tam i sam przybydzie. Teraz to fajnie wyfirlujemy. I możemy kulać. I kulamy. Kulamy. To będą rychtyk taki kotlety, wiesz? choćby do hamburgerów. Dokładnie. Rychtyk, tak jak macie w rozmaitych amerykańskich restauracjach. Jak kto był w Ameryce, to może się teraz porównać, które je lepsze. No, ja już wiem, że te nasze je lepsze, ale nic nie godu. I kulamy. Kulamy, widzisz, jakie fajne, zielone, zdrowe. Dobrze, że tam doboż ten koperek, to będzie miało dość intensywny smak, no ale to też na tym polega, żeby to, co rychtujemy, miało jakiś smak, a nie było taki płynny, taki einfachowy, prawda? No do tego, że chcę przygotowała, bo już tu mam gotowy taki sos. W tym sosie też są zioła, czosnek, oliwa z oliwek. Też to będzie bardzo smaczne. To potem będziemy dawać na sałata i na bułkę. A czosnek żeś dała niedźwiedzi czy zwykły? Zwykły. Zwykły czosnek. To powiedz mi, od czego to jest taki zielony? No to już moja tajemnica, wszystkiego nie mogę wam zdradzić. A, bo Josie padł, że zielone to jest od czosnku niedźwiedzigo, a tu się okazuje, że są jakieś inkrze zioła, że jest co inkszego, co? Tego się nie dowiemy, ale będziemy mogli poszmakować. No i teraz mięsko możemy dać do pieca na 180 stopni. 20 minut mu wystarczy, a bułeczka 5 minut przed końcem upieczenia mięsa. Czyli to się robi tak, jak już te mięso jest ukulane, dowamy do pieca i potem na sam koniec do tego dowamy ta żymła i na sam koniec razem się to piecze. Ja. Albo na grilla, nie? Tak jak my go dali. Tak jak my go dali, możecie się dać do pieca, na grilla, jak komu pasuje. Tuż zaglądamy na pieśniczka, a mięso wędruje do pieca. Wracamy z roboty do domu ciepłego. Czekajcie dziewczyny, czekajcie kobiety na swego miłego. Zaświećcie się słońca pod ziemią na ziemi. Gdy nasi wracają od pracy zmęczeni. Świeć się, świeć, lampo świeć, poprzez mgłę, poprzez dym. Każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. W niedzielę pójdziemy parami, spojrzeć na świat, widzieć jak ptak, lecieć obłokami.
się świeć, lampo świeć poprzez mgłę, poprzez dym. Każda z was czeka nas w oknie swym i podłogi już lśnią i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. Ja spojrzę na ciebie, ty na mnie popatrzysz. Nikt większej miłości, większej wierności w świecie nie zobaczy. Nikt większej miłości, większej wierności na świecie nie zobaczy. No i są my już na zot. Pora minut nam się to piekło, tak jak my go dali. I co, mamy to już fertig? Mamy gotowe, możemy rychtować. No to rychtujemy. Bułka na ta bułka, sedamy ten mój sos. Kotlet. No i teraz warzywa po kolei. Pomidor, cebulka, radiska. Jak Ogórek. radiska to i tomata. Albo pomidor i rzodkiewka, albo radiska i tomata. Widzisz, ja Jak się kto zapomniała. woli. I rukola. I rukola. I tak to wygląda. Taki coś się możecie zjeść. Tak wyglądają te nasze hamburgery od firmy Berger. Wy się też możecie taki przyrychtować w doma. A jak kto nie chce rychtować i no chce zaglądać na pieśniczki, to teraz kimo dobro okazjo. Pamiętasz tamte chwile, wspomnienia piękne to, jak się zeszły nasze drogi. We maju było to, wszystko wokół rozkwitało, rodziło się, rozkwitała nasza miłość, aż po dziś dzień. A dzisiaj już mija 50 nam lat tych wspólnych radości, czasami i teraz mija 50 lat, jak my razem są tu, złote gody, Abraham we dwóch. Potem na świat przyszły dzieci, prawnukka mamy już, jak ten czas nam gibko leci. Dziś wspomnień będzie moc, siwe włosy już na głowach i gorszy słuch. Trudno jednak nam uwierzyć, że dzisiaj tu. A dzisiaj już mija 50 nam lat tych wspólnych radości, czasami i teraz mija 50 lat, jak my razem są
na takim festynie chłop przychodzi do tego sztandu z piwem i ja by chciał piwo. A ta frelka się go pyta, panoczku, a nie chcielibyście ze sokiem? Godo, no, nie pija ze sokiem, ale może taki hyc bych się i napił. A z jakim by pan chciał? On godo z malinowym. No niestety, pado frelka, malinowego nie mamy. Godo to dejcie z wiśniowym. O, wiśniowego pado też nie mamy. Chłop godo to dejcie mi z wieloowocowym. Ona pado niestety wieloowocowy się skończył. Chłop się znerwował, godo to dejcie mi pani piwo bez soku. A bez jakiego by pan chciał? I jest już z nami nasz gość. Jest dziś z nami Teresa Waleriańska. Witamy was wszystkich fest pięknie. Co prawda Teresa już u nas gościła, ale było to już jakiś czas temu. Było to już pół roku temu, bo to było na godni święta, ale wtedy to było tak ogólnie o świętach, a dzisio jako główny bohater razem z nami znano wam Teresa. Witam Cię bardzo pięknie. Witam Dzień serdecznie. dobry, witam wszystkich telewidzów, witam Ciebie, Pawełku. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest to piękne miejsce, do jakiego mnie zaprosiłeś. To się fest tak. cieszę, że Ci się tu podoba. Bardzo. Nam się też podoba i przez to tu zawsze goszczymy, a jak nas jeszcze goszczą Tak. takimi dobrociami jak firma Właśnie. Berger, to już w ogóle. I tu w tej pięknej restauracji Cassiopeia w samym sercu Rybnika, dokładnie w dzielnicy Nowiny my są. Toż jakbyście chcieli przyjechać na co dobrego, to do Cassiopei zawsze możecie przyjechać. Prześlicznie tutaj jest. My też przyjechali, no i co, powiedz, widzieliśmy się pół roku temu, nasi telewidzowie w To był samym okres środku przedświąteczny, zimy. prawda, tak, W samym środku zimy, godni święta, Boże Narodzenie. No i jak od tego Bożego Narodzenia w artystycznym życiu się układało? No dużo się zmieniło, bo akurat koniec roku, przed końcem roku ukończyłam swoją autorską solową płytę. No i teraz już kończę drugą swoją autorską płytę, no bo wiesz, śpiewanie i granie to jest moja największa miłość, którą mi nikt nie zabierze i która ode mnie nie odejdzie. No i tak, ponieważ mam w sobie tyle energii, a siły mi dają moi fani, więc ciągle pracuję i coś muszę robić. No bo wiadomo, człowiek z zawodu muzyk, to tak jak rybę ciągnie do wody, tak samo i mnie ciągnie właśnie. ciągle do tego grania i śpiewania. No właśnie, to pięknie. To powiedz, przypomnij naszym telewidzom, jak to się zaczęło, boś Ty zaczynała w muzyce, jak dobrze pamiętam, nie Symfonicznej, estradowej, tak. Nie estradowej, no tak. klasycznej, Nie, poważnej. no wiesz co, to było tak, może tak króciutko powiem, że ja jestem zawodą muzykiem, skrzypkiem, altowiolistką. Skończyłam szkołę muzyczną drugiego stopnia, Wydział Instrumentalny, skrzypce i altówka. Zdałam ten egzamin dyplomowy miałam, czy częściowy zagrałam koncert Händla i w ten sposób zostałam zaangażowana jako muzyk orkiestrowy do Orkiestry Symfonicznej w Zabrzu. Tam przepracowałam całe swoje młode lata, że tak powiem, a oprócz tego skończyłam też Wydział Wokalny Klasy Śpiewu Solowego u pana profesora Jana Ballarina, słynny tenor Opery Bytomskiej, teraz jest rektorem Akademii Muzycznej w Zabrzu, także pozdrawiam pana Jana Ballarina. No i tak całe życie grałam muzykę symfoniczną, klasyczną, muzykę współczesną. Zwiedziłam kawał światu, występowałam w kraju, w Europie, a taki piękny wyjazd to był z 9 koncertami do Japonii na 3 wyspach: Honshu, Kyushu, Hokkaido. Oprócz tego, oprócz muzyki symfonicznej, jaką uprawiałam, też grałam w zespole rozrywkowym Alfa pod kierownictwem Adolfa Schindlera. Bardzo fajny zespół, z nimi grałam jakieś 20 lat. Bardzo fajna muzyczka była. A potem dostałam się do Kamratów, był to rok 2000 i tak wytrwałam. I bardzo mile wspominam ten czas, do 2013 roku z Kamratami, z moim głosem solowym nagrałam 6 płyt, cieszących się bardzo dużym powodzeniem i popytem. Po odejściu z Kamratów postanowiłam dalej kontynuować pracę artystyczną, no i nie tylko spełnić swoje marzenia, ale i oczekiwania moich fanów. To bardzo dobrze, że godosz o tych początkach i o tej muzyce klasycznej, o tych pięknych dźwiękach, bo my właśnie też, Teroski, mamy taki utwór, który nie jest typowym utworem rozrywkowym, ale liczę na to, że też się Wam spodoba.
I co piękny utwór, prawda? Piękny utwór. Właśnie ja też teraz do tej mojej drugiej płyty autorskiej też nagrałam na skrzypce, bo jestem z zawodu skrzypaczką. Taki utwór bardzo znany, By the Riverside. To jest amerykański utwór grany przez wielkich wokalistów, śpiewaków, także wszyscy go znają. Tadam, pam, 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 pam. Fajna muzyka taka. Piękna muzyka. Ja chciał jeszcze wrócić do tej twojej do fragmentu kariery z Kamratami, bo Tak. w zasadzie idzie powiedzieć, duża część naszych fanów kojarzy cię z Kamratami. Tak, kojarzę, no bo jakby nie było 13 lat, no. I często jeszcze dzwonią albo piszą, nie? Tak? Puśćcie tam coś jeszcze No z miłe to Kamratami, jest. z tych poprzednich pieśniczek, a jeszcze pani Teresa śpiewa, bo my by chcieli pieśniczka obejrzeć i często proszą o pieśniczka Hop już po 40. To pozdrawiam bardzo wszystkich tych fanów, którzy to tak lubią, no bo to jest fajna piosenka. Myśmy właściwie zaistnieli, Kamraty tą piosenką zaistniały. I tak, Pamiętam- Tak, było po 40. Ja no. pamiętam jeszcze właśnie jedno z pierwszych nagrań tej pieśniczki, to było z... Życie na emeryturze też. było Życie na tak. emeryturze i Chłop po 40. Tak. Kaziusz to było z 12 lat temu, Tak, 12 lat 2004, temu, tak, 2005 tak. rok. No muszę powiedzieć, że Rysiu pisze bardzo ładne teksty, które potrafią trafić do słuchaczy. To obejrzymy, czy trafi do naszych słuchaczy właśnie ta pieśniczka Hop już po 40 i zaraz po tym Życie na emeryturze. Ciekawe, kiero pieśniczka się wam bardziej spodoba. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze pełną parą żyć, gorzołeczka pić, cygarety ćmić. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze kochać, marzyć, śnić. No i z żoneczką, miękkim łóżeczku, wynopiać co noc sobie śni. Mijają lata, czas szybko gną, już korsek życia za sobą masz. Dzieci porosły, tyś przybrał też, a co do żonki to już nie godomy, bo ty to najlepiej wiesz. A co do żonki to już nie godomy, bo ty to najlepiej wiesz. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze pełną parą żyć, gorzołeczka pić, cygarety ćmić. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze kochać, marzyć, śnić. No i z żoneczką w miękkim łóżeczku, wynopiać co noc sobie śni. Czasem we krzyżu się szczyknie dym, a zgaga w poli bezporadni. Rymatyczny
jeszcze młody jest. Ty się nie przejmuj tymi, po swojemu żyj, boś jeszcze młody jest. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze pełną parą żyć. Gorzołeczka pić, cygarety ćmić. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze kochać, marzyć, śnić. No i żoneczko w miękkim łóżeczku, wynopiać co noc soki śni. Już nie musisz spać we stresie, budzik zbędny jest. Już nie musisz rano wstawać i wybierać się na autobus prędko lecieć. To za tobą jest już przecież, boś już teraz pensjonistą jest. Bo przyca życie na emeryturze szczytem marzeń jest. Słoneczko budzi cię, ty stowoż albo nie, bo przyca życia na emeryturze każdy pragnie fest. Pensjonista, szczęśliwy człowiek. Już nie musisz słuchać szefa, sam żeś szefem jest. Żaden ci nie rozkazuje, robisz to co chcesz. Możesz z wnukiem iść na spacer, z kamratami pograć w karty, no boś przeca na pensji jest. Bo przyca życie na emeryturze szczytem marzeń jest. Słoneczko budzi cię, ty stowoż albo nie, bo przyca życia na emeryturze każdy pragnie fest. Pensjonista, szczęśliwy człowiek. Przy śniadaniu czarno kawa dobrze zrobi ci. Po południu pyszny obiad żonka waży też. A na wieczór piwko małe, żeby dobrze ci się spało. Piękne życie na pensji jest. Bo przyca życie na emeryturze szczytem marzeń jest. Słoneczko budzi cię, ty stoż albo nie, bo przyca życia na emeryturze każdy pragnie fest. Pensjonista, szczęśliwy człowiek. Bo przyca życie na emeryturze szczytem marzeń jest. Słoneczko budzi cię, ty stoż albo nie, bo przyca życia na emeryturze każdy pragnie fest. Pensjonista, szczęśliwy człowiek. Pensjonista, szczęśliwy człowiek. Pensjonista, szczęśliwy człowiek. Piękne są te pieśniczki. No właśnie, na tym etapie, jak żeś była i śpiewała z kamratami, to powstała jeszcze jedna pieśniczka i też fest się widzom podobał, głosują na nią wiem, co w to liście jest. szlagierów frelki. Tak, śląskie frelki, Śląskie tak, bardzo frelki. fajnie, tak. Pamiętasz, Kaj, żeście to nagrywali? Tak, śląskie frelki to było u Rysia w Paniówkach, tam na jego ogródku, na jego posesji i w Laubie. No i chyba Zabrze było też tam pokazane, przystanek autobusowy, to co pamiętam. Czyli tak, wszystko, tak. czyli to u Rysia, wszystko tak, swojskie tereny. Swojskie tereny, tak, u Rysia. Piękno była ta pieśniczka. Dobrze ci się ją śpiewało? Bardzo dobrze, wszystkie piosenki mi leżały. No, zawsze chwaliłam, że Rysiu fajnie pisze, no. Fajnie się... No i dlatego taki odbiór był fajny, no i dlatego mnie tak pamiętają moi fani, za co dziękuję wam bardzo. To zaraz się obejrzymy ta pieśniczka
przypomnimy się, jak to Rysio pisze, no i obejrzymy, czy dalej się wam ta pieśniczka tak podoba. Chodził po Gliwicach, szukał w Katowicach, z Obrzeruda tam bo tyż. W Paniówkach, w Knurowie, nawet we Chudowie, wszędzie pełno działków jest. Serce już go boli w kawalerskiej doli, bo jak zdecydować się, kaj się nie obróci, kaj okiem nie rzuci, piękno dziołcha widzi tyż. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlusy do nich ciągną dziś, tak jak do miodu bić. Osiemnastolatki, nawet od nich matki, festy też maszkytne są. Wszystkie są szykowne, piękne i nadobne, jak to zdecydować się? Bo rok nasz kochany, niezdecydowany, porszczelików zdeptał 6. Przyczep się na koło, będzie pedałował, większą prędkość musi mieć. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlusy do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Chodził po Gliwicach, szukał w Katowicach, z Obrzeruda tam bo tyż. W Paniówkach, w Knurowie, nawet we Chudowie, wszędzie pełno działków jest. Szukał i wybierał, oczami pożyrał i lornetka gubią się. Ale czas nie stoi i dziś nasz Antoni starym kawalerem jest. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlusy do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlusy do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Ta piękna pieśniczka śpiewał zespół Kamraty razem z Teresą Waleriańską, która wówczas w zespole była wokalistką. Pamiętajcie, że ta piękna pieśniczka też na naszej liście szlagierów po śląsku i sztyc, możecie na nią głosować. A ja mam przed sobą płyta, pierwszosolowo płyta Teresy Waleriańskiej. Piękno jest ta płyta, ja się Piękna na nią jest, tak. zaglądam. Odbiór jest fantastyczny. No podoba się, bo... Ona już pod koniec zeszłego roku się... Tak, ona koniec października Ja, się... koniec tak, października, łoński tak, rok, końcówka tak. to A w był... lutym miałam promocję tej płyty w piekarach, także No odbiór i był niesamowity. Bilety się szybko rozeszły, jak ciepłe bułeczki, jak to się mówi pospolicie. to pięknie, No. to pięknie. Piękne są też tu utwory na tej płycie. To są utwory po prostu, ponieważ ja jestem zafascynowana bardzo kulturą romską, więc tak postanowiłam, skoro odeszłam od Kamratów, tak postanowiłam stworzyć zespół i występować sama samodzielnie. Mówię, no to zrobię to, co całe życie marzyłam. Zawsze mi się taka muzyka podobała. No i tak
I to się w moich marzeniach zrealizowało. I o tym mówi właśnie Tak. pierwszy tytuł Dusza Tak, Cyganki. Dusza Cyganki. Po prostu to nie są utwory cygańskie, to są o tematyce cygańskiej, no ale to wiadomo, że ten charakter musi być cygański. I żeby to bardziej oddać, zaangażowałam 2 Romki, przepiękne panie. Jedna z nich się nazywa Ewelina Gil, druga Marzena i Jaśkowiak. I trochę tak prywaty powiem. Te panie pracują jako asystentki w gimnazjum nr 39 w Zabrzu. Uczą, wychowują młodzież romską. No i jedna, tak nawiasem mówiąc, jest mamusią tego Santiago Gil, który zdobył w audycji Mam Talent 3. miejsce. Także tańczą, ładnie śpiewają, no i dlatego je zaangażowałam, bo chciałam ten charakter tych utworów oddać. No i widzę, że jest odbiór fantastyczny. No to pięknie. Czyli gdzieś tam, tak jak w tym tytule, w twojej duszy ten kąsek właśnie, tkwi. że w tej duszy gra trochę tej cygańskiej. I utwór Spełnione marzenia, 5. z tej płyty, Tak. to jest też pełen znaczenia tytuł, bo spełniły się twoje Spełniły marzenia się moje marzenia, tak. o tej solowej której, płycie, tak, właśnie tak. o tematyce Tak, cygańskiej. tak. No to teraz się obejrzymy ta piękno pieśniczka z pierwszej solowej płyty Teresy Waleriańskiej. Stoi cyganka pod lasem, myśli o chłopcu młodym sywym. Czy ją pokocha i teraz będzie jej, tak, tak, na zawsze teraz jej. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech ta myśl wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech ta myśl wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Wielkie pragnienie spełnione, chłopiec do serca tuli ją. To ten jedyny i teraz tylko jej, tak, tak, na zawsze teraz jej. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Richtig piękny jest ten utwór, richtig piękne są wszystkie utwory na tej płycie, ona jest naprawdę warto przesłuchania. Będzie też nagrodą w naszej liście szlagierów, a kto by nie chciał brać udziału w konkursach albo nie ma czasu,
albo mu się nie uda wygrać, to może ją kupić w naszym sklepiku internetowym na stronie www.listaszlagierów.pl albo normalnie w normalnym sklepie, na normalnym sztandzie w Rybniku, w Szkolaku przy ulicy Kościelnej. Tam sztand ze śląskimi pieśniczkami. Tam ta płyta też jest. No właśnie i tam też będzie płyta, druga twoja płyta, bo ona się też już rychtuje. Tak, już się rychtuje. To też będzie moja druga autorska płyta. Z tym, że już nie będzie o charakterze tam cygańskim, ale będzie taki przekrój. Będą tanga, będą walce, będą utwory instrumentalne. Z racji tego, że jestem skrzypaczką, to trzeba to jednak wykorzystać. Oczywiście. A wiem, że skrzypce się bardzo podobają moim fanom. No i co? No myślę, że tak początek jesieni, czy Już koniec, będzie. już Czyli będzie. już Tak, robota tak, bo jakby ja już mam w większą trakcie. część utworów zrobionych. Już mam 9 utworów, no a przynajmniej te 12-13 musi wyjść. Także już końcówka. Czyli No. możemy się Trochę spodziewać, pracy jest, trochę pracy wiadomo. jest. No. ale za jakieś 2-3 Tak. miesiące Jakieś, już no za 2 miesiące powinna się ukazać. Będę się starała. to liczymy na to, Tak. że ją Dziękuję, przywieziesz tak. do naszej Na listy, pewno nie zapomnę. do listy szlagierów. Tak. Z no i przyjemnością. do sklepiku, co by też mogli ludzie No jasne, z kupić. przyjemnością to uczynię. To się fest radujemy. Jeszcze jedna mamy pieśniczka. Obejrzymy się ją i zaraz do was wracamy. Roboczy tydzień kończy się, prelki już stroić zaczęły się, fryzury ułożone, spódnice wykrochmalone, kardusy szykują się, każdy szykowny dzisiaj jest, bindry pozakładane, na tańce pora iść. Tańczy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, o. Tańczy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, o. Tańczy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, o. Muzykanty pięknie grają, to zabawy czas. Pełno już na tanc dili par, kapela im przygrywa tam, lica już rozpolone, a oczka rozanielone. Czasem do rytmu gwizdnie ktoś lub na odwaga łyknie coś, bo przeca po robocie zabawić trzeba się. Tańczy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, o. Tańczy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, o. Tańczy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, o. Muzykanty pięknie grają, to zabawy czas. To były czasy, łezka wokół starce zaś błyszczy się. Piękne wspomnienia, dziś na starych zdjęciach obejrzysz je. Dziadków historia, to nam pozostało z tamtych lat. I muzyczka Kero długo łączy nas. Dziadków historia, to nam pozostało z tamtych lat. I muzyczka Kero długo łączy nas. Przed świętym Antonim, przed wspomnieniem, jedna baba posłała chłopa do kościoła, padała też roz, byś mógł iść do kościoła i się nic nie stanie. Pieruński bezbożniku, jeden ino siedzisz, lepże nic nie robisz. Dobra, poszł. Za godzina przyłazi taki limo, na go do coś to robił. No nic, wiesz, klęczołech, na podniesieni zaglądą baba przede mną miała taki fajny szakiet,
taka spódnica, nie, i to i tam wlazło między te dwa półżytki, nie, to jo i to wyciągnął. Baba go do głupieloku jeden, pieruński, po coś się tylko, jak i to tam wlazło, to tak miała, to tak miało być. Dobra. Za tydzień chłop się wybrał jeszcze raz do kościoła, zaś go wydugała, zaś przyłazi po godzinie limo pod drugim okiem. Baba go do coś to zaś robił pieruńszczoku, że moż taki limo. On go no bo wiesz, zaś ta sama baba klęczała przede mną. No i co, zajżeś coś tam zrobił? No nie, ona tego tam nie miała wrażonego, no to jo i to wyraził. Piękne są te nasze wice, piękne są szlagiery, no ale nasz dzisiejszy odcinek już pomału dobiega końca, choć ja myślę, że jeszcze nas odwiedzisz, prawda? Ja tak myślę. Właśnie chciałam Ci podziękować z tego miejsca za zaproszenie. Bardzo dziękuję telewidzom za uwagę i może do telewidzów zwrócę się ze słowami amerykańskiego pisarza Marka Twaina, który powiedział: słuchajcie, kochani telewidzowie, spraw, aby każdy dzień stał się najpiękniejszym dniem Twojego życia. My też liczymy na to, że każdy dzień będzie piękny, a jakby się komuś trochę zrobiło gorzej, bo by się zesmucił starą, to zawsze ma nasze piękne szlagiery, nasze wice. Zapraszam Was fest pięknie na jutro, bo jutro jak zwykle w poniedziałek propozycje do listy szlagierów po śląsku, od poniedziałku do piątku propozycje, a w sobota wielki finał, tygodniowe podsumowania naszej listy na Kierę Fest. Serdecznie Was zapraszam. No i oczywiście za tydzień w niedzielę o 18, o 6 na wieczór widzimy się w szlagierach i wicach. Trzymajcie się, roztomili. Do zobaczenia.